Poila sob ke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh Chopka laga opor te apni khan ke etu khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh kunba beneficiary khan para tu hoile already apply kurina ase, hoile bi napa hoise koina kunba para tu hoile hoda baji bi kore aro comments bi kuri thake. Etu karne etu napa tu hoile toh ki karne pa nai, etu la opor te bi koi dibo, aro tate document tu ki ki lagibo resubmission kuribo karne, etu la opor te bi apni khan ke koi dibo. Etu karne etu job card tu hoile toh already registered kurina ase, hoile bi tate napai kena rukhi jaise, nohole pai thaki kena rukhi jaise, nohole pa nai. Etu la opor te bi apni khan ke ki karne etu tu pa nai, aro tate etu pabo nimite resubmission tu document tu ki ki lagibo, etu la opor te apni khan ke koi dibo. Koa nishina, etu job card tu hoile toh kile pa nai, etu la opor te apni khan ke koi di ase. Etu job card tu hoile toh apni laga detail, bank account aro document tu thik thak di kena thakishe koile toh etu tu pai jabo. Aro document tu ki lage koile, Aadhaar laga detail opor te registration kore. Mane Aadhaar te sob tu document tu thake. Address hoile bi aro tate naam, date of birth, etu khan sob tu detail Aadhaar te pai. Etu karne main document tu Aadhaar hoi jaise. Poila tu hoile toh voter ID card, nohole passport, nohole application khan submit kurina, proof of identity, nohole address khan sob tu di thakishe. Aro ketiaba tu ration card bi lage ena bi thakishe. Hoile bi etia tu hoile toh Aadhaar base te document tu job card registration nimite hoi jai. Etu karne document tu hoile toh Aadhaar hobo. Aro bank details, etu main important ase. Bank details hoile bi apni laga bank passbook toh kunba laga tu hoile detail nadi kena bi thake, aro apni khan para submit kura time te etu xerox copy tu clear nathaka para, nohole account tu mistake thaka para, etu la opor te bi napa hoi jai. Aro etu hi nohoi kena tate tu hoile toh DBT link, DBT link tu ki ase koile direct benefit transfer. Etu tu hoile bank te DBT link thaka bank account etu hi hobo. Aro tate NPCI mapping thakibo lage. NPCI mapping thaka nai koile aro tate job card tu napa hoi jabo. Kile koile bank te sob tu linking thake, NPCI mapping aro DBT link. Etu khan thaka nai koile toh aro tate napa hoi jabo. Apni khan para submit kurise koina DBT link thaka nai koile etu bi napa hoi jabo. Etu karne DBT link tu kineka ase aro apni laga account tu DBT link ase nai koina kena check kuribo, etu la opor te bi poila laga video te banai dina thakibo already, aro kunba tu tate jani na thakibo. Aro najania khan ke koi ase ki DBT link tu hoile online te kena check kuribo, etu la opor te bi apni khan ke koi di ase. DBT link tu hoile toh UIDAI te jai kena apni khan tate check kuribo pare. Etu karne DBT link kura etu account hi submit kuribo lage de. Ena kurise koile tate pai jabo. Aro ekta ase ki concern VDP khan logote panchayat, gram panchayat level te apni khan bhal para log kuribi. Ami laga detail bank account etu ase, document Aadhaar etu ase, ami laga job card toh aro re-update kuribi, validate kuri dibi, nohole reactive kuri dibi koina bhal para log kuribi. Ena kurise koile tate department para aro apni khan laga document toh resubmit kuribo aro tate clear hoi jabo. Etu karne tate kunba para tu hoile pai thaki na rukhi jaise ena koa khan bi ase. Etu tu hoile toh active nathaka para account khan etu laga opor te bi hoi thake. Aro etu hi nohoi kena apni laga detail bank account khan galti hoi thaka para bi eneka hoi jabo. Etu karne apni khan ki ki lagibo resubmission karne aro etu active kuribo karne tu koa nishina concern VDP khan logote aro department logote log kurise koile takhan para apni laga dukh tu sai dibo koina etu bi koi di ase. Etu karne ki ki document lagibo apni khan ke koi di ase ki visit your nearest gram panchayat office. Etu tu hoile toh VDP khan ke through VDP takhan para department ke kotha kurina banai dibo paribo. Aro submit an application form for NREGA job card. Etu tu takhan application form laga kotha koi ase. Etu tu VDP khan para sob tu kuri lobo. Hoile bi provide the following documents tu ki ki lagibo koile toh Aadhaar card, proof of identity, proof of address, bank account details, passport size photograph ena koina ase. Toh passport toh hoile takhan apni khan khichi lobo. Hoile bi yate main apni khan submit kuribole laga toh hoile document toh Aadhaar dibo aro bank account details apni khan xerox kurina bhal para submit kuri dise koile takhan para aro bi active kuri dibo. Etu karne gram panchayat level te apni khan etu document loi kena log kuribi aro apni khan la detail aro apni khan la problem tu koi dibi. Aro niche te number 4 te bi likhi na ase ki The Gram Panchayat will verify your documents and issue your NREGA job card koina ase. Etu tu hoile toh Gram Panchayat level te VDP khan para aro tate verified kuribo, ena kurina department ke dibo. Toh department khan para etu proceed kuribo. Ena kurise koile apuni laga job card toh aro reactive hobo aro validation hoi jabo. Etu karne ki ki document lagibo ena bi koi thake resubmit kurile, aro ki ki laga problem te napa hoise koi thaka karne koi ase ki apuni laga bank account details etu tu hoile DBT link kurise na nai check kuribi. Ena kurina apuni laga document, bank account details etu khan xerox kurina submit kuribi. Ena kurise koile aro apuni laga job card toh pai jabo koina kunba beneficiary khan para tu hoile ki karne pa nai na aro eneka rukhi jaise pai thaki kena bi ena kunba para koi thaka karne apuni khan ke etu short para video banai di ase. Aro kunba tana khan channel te notun ase koile toh subscribe kuri dibi aro like and share bi kuri dibi koina etu bi koi di ase. Kiman jon para sai dise bishi khushi paise. Etia karne imane, for more updates sai thakibi Tanakate.